See siin on Opel Mokka ja see on selles mõttes kihvt auto, et see tundub olevat väga paljudele või siis peaaegu kõigile Mokka mööda. Ma olen selle autoga väga palju sõitnud ja näidanud seda kõikidele oma tuttavatele, kes on mu tee peale ette sattunud ja kummalisel kombel on see esimene Opel, mis on absoluutselt kõigile meeldinud. See on kihvt auto ka selles mõttes, et ta on nagu selline päästerõngas, mis on visatud nendele inimestele, kes peavad lugu sellisest väiksest kompaktsest linnamaasturist või crossoverist, aga kellele ei meeldi näiteks Juke'i välimus või Juke'i sisemus. Ja neile peaks selline auto ideaalselt sobima. Eest on see auto väga äratuntavalt Opel ja see on tegelikult tore. Selliste kihtide detailidena on siin tule all väike selline ava, kus tegelikult küll õhk läbi ei lähe ja iseenesest ta mingi lõpusena ei tööta, aga samas on ta väga kiht ja süke rõõmus. Ka küljejoon on selline rõõmus ja tal on siin selline plastikäär, mis ulatub siit külje pealt ka üsna kõrgele ja see annab talle natukene selliste maastikuauto välimuse tatsi juurde. Ja üleval on siis selline reiling, mille külge saab näiteks vabalt kinnitada siis raamid, et siia panna näiteks suusaboks või näiteks kas või katusetelk, kui selle autoga mingi pikem sõit plaanis võiks olla. Ja tagumine ots lõpeb sellise hästi kõrgele ulatuva joonega, mis on põhimõtteliselt siia rinnuni ja annab talle natukene selliste võimsat väljanägemist. Ja siin taga on siis ka auto nimi olemas ja see konkreetne isend on meil turbo ja ka veel 4-veoline, nii et seda autot on saada nii esiveolisena kui ka siis 4-veolisena, mis on iseenesest muidugi väga kihvt, aga maastikule minemiseks on see auto eestotsast ikkagi natukene liiga madal. Pagasiruumis on ruumi 362 liitrile ja mingid sellised asjad, mida iga päev vaja ei ole, saab ära panna siia sellisesse alumisse väikesesse panipaika. Ja loomulikult saab alla lasta ka need seljatoed, et siis saab siia natukene pikemaid ja suuremaid asju ka ära panna. Ja mõnus asi on siin muidugi see konks, et kui te tulete poest, siis te saate oma kilekoti siia püsti panna, nii et teie apelsinid ja piimapudelid mööda pagasiruumi ringi ei veereks. Mootoritega on niimoodi, et siia on saada 2 bensukat, 1 4-st ja 1 6-st ja siis on saada diislit, mis on 1,7 liitrine. Ja käigukasti valikus on manuaal ja automaat variant. Ja keskmine kütusekulu hakkab pihta 4,7 liitrist 100-le. Ja kilovatte jätkub 85-st 103-ni. Kuigi see auto näeb väljas suhteliselt kompaktne ja süke lühike ja väike välja, mahub siia taha väga normaalselt istuma. Seljatugi on hea kõrge, mõnus on olla, eest, nagu ju viimasel ajal ikka, otse väga välja vaadata ei saa, nii et peab külje pealt vaatama või siis sinna, kus siis jääb jälle omakorda juht ette ja et mul siin mugavam olla oleks, on siin keskel ka üks selline käetugi topsihoidja, väga mõnus lahendus. Minu jaoks oli esimene vau-faktor selle auto juures siis, kui ma selle auto ukse lahti tegin ja nägin seda erakordselt kihti värvilahendusega armatuuri. Siin on siuke heledam pruun ja vahele on siis pandud sellist metalli ja minu meelest näeb see väga kiht välja. Aga siin on ikka see sama rool, millest mul tegelikult on juba kõrini ja ülejäänud on seest täiesti äratuntav Opel. Nii et ega siit tegelikult midagi muud väga rääkida ei olegi kui ainult seda, et nüüd on siia pandud ka üks selline ülemine laegas alumisele lisaks. Mokka hinnad hakkavad pihta 15 790 eurost ja esimese 4-veolise saab kätte 20 000-ga. Ja varustusastmeid on 3 Essentia, Cosmo ja Enjoy. Ja mis Enjoy'sse puutub, siis ma olen suutnud selle autoga maha sõita nüüd umbes juba kuskil 1600 kilomeetrit ja saanud selle ajaga väga libedaid jäästeid, saanud väga paksu ja sükest tuisust lund. Sellisest oludes on ta ilusti ennast läbi vedanud. Ta on saanud hakkama ka selle plägaga, mida meil vahest lumeks kutsutakse. Nii et see 4-vedu iseenesest töötab ja ta ei ole selline püsiv 4-vedu, vaid ta ise kogu aeg mõtleb, palju tal midagi vaja on, et ta võib olla ka ainult esiveoline või siis äärmisel juhul juba selline 50-50 veo jaotusega. Aga need 1600 kilomeetrit on olnud tegelikult väga sellised nauditavad. Maanteed on temaga kiht sõita, linna vahel on temaga kiht sõita. Tal on 6-käiguline manuaal sellel konkreetsel isendil ja 6-käigulise manuaali fänn ma ei ole. Et see on linna vahel natukene selline suurem vehklemine ja kuna ta õpetab, millal käiku vahetada, siis vahest ta ütleb juba sellisele sirgema sõidu peal, et pane 50 pealt 6 käik sisse, et küll ma siis olen ökonoomne ja äge. Ei tea, mina tahaks natukene vähem selle käigukangiga vehelda.
Üks asi on kindlasti turvalisus, millest peab rääkima, sest siia autole on saada nii mägipidurit, siis on tal olemas see süsteem, mis hoiatab teid, kui te hakkate üle ridade kalduma. Siis on olemas reguleeritava pikkuse vahega see avarii ennetussüsteem, kui ta teile teada annab, kui te liiga lähedale satute ja siis loomulikult kõikvõimalikud parkimisandurid ja parkimiskaamerad. Nii et selles osas on siia varustus saada nii mis kole. Ja loomulikult on olemas ka start-stop süsteem, milleta tänapäeva autod enam kuidagi hakkama ei saa.